Bye, guys! Siyempre, kaya niya. Amo sabing hindi niya kaya. So, ayun na po sila. So, nangunguna ng mga tropa pits natin. Ayan muna po sila. Ayan, heaven. Ayan, sa paradise tayo. Okay. Here we go. Kami dyan. Maya-maya.